desaparecer. Conocer los ecosistemas es el primer paso para preservarlos y disfrutar de los universos naturales. En Animal Planet. Los conductores de autos de carreras cambian de carril muy rápido, pero sin espejos exteriores. ¿Cómo es que no chocan? Presentamos Angel View, el nuevo espejo retrovisor gran angular que reduce los puntos ciegos. Angel View se coloca fácilmente sobre el espejo retrovisor de tu auto, dándote una vista de 160 grados detrás de ti. Solo mira la diferencia. Ahora también podrás ver por las ventanas laterales traseras. Mira tus puntos ciegos. Los espejos retrovisores ordinarios son pequeños y planos, pero Angel View tiene un enorme espejo de 30 centímetros con vidrio curvo. Esta forma curvada te permite ver ambos puntos ciegos con solo un vistazo. Esto es lo que ves con ese espejo retrovisor ordinario y esto es lo que ves con Angel View. Hay más de 800,000 accidentes al año a causa de los puntos ciegos. Crees que puedes cambiar de carril, pero no es así. El espejo cristalino de Angel View te brinda una visión panorámica perfecta, sin ese espantoso efecto ojo de pez de otros espejitos. Y cuenta con un revestimiento especial que lo hace antideslumbrante por la noche. Angel View se instala en segundos, en prácticamente cualquier automóvil o camioneta. Y los seguros de goma con resorte se ajustan fácilmente para sujetarse con fuerza. Seguridad para un adulto mayor, hasta un adolescente que está aprendiendo a conducir. Y para todos los pasajeros. Con Angel View estarás más seguro. Ordena ahora mismo tu Angel View a un precio exclusivo para televisión. Pero espera, llama en este momento y podrás llevarte un segundo Angel View con un excelente descuento. Lo enviamos directamente hasta la puerta de tu casa y no está disponible en otras tiendas. El espejo cristalino de Angel View te brinda una visión panorámica perfecta y cuenta con un revestimiento especial que lo hace antideslumbrante por la noche. Protégete a ti y a tu familia con Angel View, el nuevo espejo retrovisor gran angular para conducir más seguro. ¡Llama ya! Si tu meta este año es salir del país, pero este es tu nivel de inglés, Me repito, please. debes saber que tus viajes al extranjero no vienen con traducción simultánea. Mejor aprende con tus profes nativos de Open English. Solo con nosotros pierdes el miedo. Sé cada día más bilingüe en openenglish.com. Imita el sonido de un animal. Puedo imitar a una cucaburra. Delfín. Zebra. Cocodrilo, bebé. Hasta se ve gracioso. Es un sonido muy Lo divertido. hace mejor que él. ¿Qué se necesita para convivir en armonía? ¿Establecer algunas pautas? ¿Qué tal un pacto? Un arreglo entre especies. Para cuidarnos, respetarnos, amando lo ajeno como si fuera propio. ¿Por qué no vivir en armonía? Si a fin de cuentas somos todos animales. Animal Planet. ¿Descuidarías el 70% de lo que eres? Solo un 0.025% es potable. Es indispensable. Cuidarla es responsabilidad de todos. Elemento vital. I'm working on this new case about 8 missing scientists. I've seen that before, years ago. This isn't gonna be good. The answers are out there in the ice. The night country, it takes us one by one. Vivimos en un planeta rodeado de grandes masas de agua.
pero solo una pequeña parte es potable. Mientras algunos tienen el privilegio de tenerla a su alcance, existen millones de personas que aún no tienen acceso a ella. Cada gota importa y cada gesto hace la diferencia. Un consumo racional es pensar en los que más lo necesitan y en el futuro de nuestro elemento vital. Vivimos en un mundo con ecosistemas tan variados que cada uno parece un pequeño universo. Conocerlos en su intimidad es el primer paso para preservarlos y disfrutar de sus maravillas por mucho más tiempo. Viajemos a través de los universos naturales en Animal Planet.